Para cambiar el filtro de aire del motor en un 2014 Dodge Journey 2.4, solamente vamos a hacer hacia atrás este clip y este otro de acá. Desconectamos esta manguera, desconectamos el sensor, aflojamos acá este perno que está acá y solamente vamos a jalar la tapa hacia el frente y aquí podemos extraer el filtro. Ok, simple y sencillamente sacamos el viejo y metemos el nuevo. Eso sería todo.